Jangan lupa subscribe dan tekan tombol loncengnya ya. Bikin tahu isi ikan atau bakso tahu ikannya dicincang, terus ini isian tahu jangan dibuang, ini daun bawang tapi udah daun bawang yang tua ya. Terus ini ada aku sedikit terigu, bawang putih, penyedap rasa, sama merica bubuk dikit aja. Jadi aku pakai bahan yang tadi. Cara mengetahui udah matang apa belum, ininya ditusuk nih. Kalau masih lengket berarti belum matang, kalau nggak lengket berarti udah matang gitu nih. Ini masih lengket berarti urung matang banget, urung tanek. Tunggu.